Solomon Late 7. Pasal khedap tung neilou ah na khepekte kilawm hi na mahmah e. Aw kumpi tanu, na pheiguh tuah suang mantam bang ahi ua, na sem mipil khut nasep bang, na lainou bem bang ahi. Huaiah uain hel a kitasam ngei kei a, na gilpi huitbuh hum lili paksiat dim bang ahi. Na nawi zuktal nou nih phik bang ahi, a bang uhi. Na ngawng saiha insang a bang, na mitte Bathrabbim kongpi a Heshbon a om dilte a bang uh. Na nak Lebanon a insang a bang, Damaska lam muhsukna a om. Na tung a na lutang Karmel a bang a, na lu a sam sandup a bang. Huai sampha laka kumpipa sal a matin a om hi. Aw it kipahna dingin nak kilawmin nak nop hi na e, hi na mahmah chia. Na sandan tumsing bang ahi a, na nawite grep gahbawmte bang. Tumsing ah ka kaltou ding a, huai a hiangte ka len ding, ka chi a. Na nawi grep gui gahbawm bang hi henla, huan na nawi gim apple bang, na kam uain hoih pen bang, hoih pen pen a bang hi. Numei ka ngaihnou adia nem tak a paisuk, ihmute muka tolh paisuak. Ka ngaihnou a ka hi a, a deih lam kei lam ah a om. Hong in ka ngaihnou, gam ah i paikhe ding a, khoneute ah i giak ding. Grep huan lam ah zingkhang in i thou ding a, grep gui a pak mum ta hia, a pak palh a kihong ta hia i va en ding. Huan theibuhfai a pak khe ta hia, huai ah itna ka hon pe ding hi. Zawl zong pak in gimnamtui a suaksak a, ka kongkhak uah thei manpha chikim, a thak leh a lui a om, nang adingin ka na kholkhawm, aw ngaihnou.